Nyob zoo os, ntawm no yog peb noj zaub na. Tau ntev ntev mam li tau noj zaub ua ke. No yog npau zaub los cia. Qhov no peb noj xeev xeev na. Nej ua hauj lwm tej no nkaus os. Koj tias zaub li zaub, tsaug mus tsaug los ces tej no ces nkaus tas li. Nej cov ne, nej cov tim tsev tsis muaj los xij, nej cov koj puas tau ntxuav, nej tau ntxuav thiab. Tsis tau nej koj cov tim tsev tuaj mas. Tuaj ne, xis muab tau li os. Nws tau loj ne mas qw cas li. Cov tais me, cov tais nrab no. Lawv tias yuav paub os. Sawv pem peb tej lauj kaub koj muaj daus los xwb mas. Sawv pem tej lauj kaub muaj daus los. Ua cas zaum no kuv tsis tau hlab zaub los, zaub tab tom hlab los. Nws yuav tsis kam noj zaub yog, nws yuav noj xeem xuas thiab noj zaub mej xwb yog. Tis qaib tej zaub mej. Muab qhov rooj kaw rau coj tuaj, muab. Ntxim qab tshaj plaws li. Plab ces twb ua tau cov no ces noj tau mas. Ib tug plab cov ntawd mam dau. Plig, mas noj nce mus ntxuav tes mas. Ua tsis npau qho rau kuv niag plig noj na. Tus npau. Koj tsis noj los koj noj li koj los. Niag plig ntawd twb tsis noj ntsim. Cov no xov tooj rau. Tam sim no cov tus qav peb muab cia cov mus siam los txog tab tom noj mov. Tsis tau siav peb hais tias peb twb muab noj tag. Ces ntawd tau rov qab loj mus cov ua rau peb tam sim no mus cov noj mus cov noj qub noj thiab. Muab pab noj qub tsis noj noj thiab. Cov cuaj khoom phem no ntawd. Peb mus cov khoom ntawd peb thiaj tsis kam nrog mus cov noj ntag. Nyiam no nyiam. Mas tsu li mas tsu. Yog tias kuv muab mob taub xwb. Nws thiaj ua kuv tias. Noj tas ib tais, noj tas ib phiab loj no rau plab npo li lawm. Tseem yuav hlab qhov ntev noj, noj zaub xwb. Noj me plis, noj yuav nqaij ntses no koj mog, nqaij ntses twb tseem tshuav. Kev me plis khiav kuv yuav zaum lub tog koj. Tais no yog tais thib ob na. Ces koj tsis rau zaub li no los? Los ua ke kiag ko mog. Rau neb tsis rau tsuag na. Rau no ne. Ces kuv tsis kav ces kuv noj thiab. Nej mam rau nej, peb noj los noj tsis ntau os. Tseem rau no koj tsis pom los? Koj nim pom xav noj no mus plis. Ces kuv tshaib plab ces kuv mam tuaj thov mov noj rau. Tuaj noj me me. Kuv me mam muab, kuv me mam muab. Kub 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 kub, kuv me mam muab. Koj lub tais ne. Me mam muab ib lub tais rau koj. Noj qab qab li. Khiav plig, khiav. Khiav plig. Ces kuv me mam ua rau koj noj. Xav tias ntshe koj niag qav no koj tuaj nqa mus nej ua tshais na, koj nqa mus koj noj sab ntag cas. Cuaj khaum txawj phem no poj, tias yus me tsis nrog yus nyob ces yus tuag tshaib no, yus muaj yus me na. Koj noj tib, ces tseem ua qas nthooj, txhob ua qas nthooj qas nthooj li ko. Xij xej. Noj ib chim koj yeej noj tsis tas li thiab. Es koj daus thaum ntawd koj noj koj kuj daus ib qho koj noj ces yeej tseem tshuav kawg mas. Daus noj tsis tas li. Noj pas, noj tsau plab npo, noj zaub ntau xwb. Noj tas ces sib ntsib dua. Lwm zaus mam li noj dua. Nyob zoo nej sawv daws na.